mesin gol baru untuk Persib Bandung. Teron Gustavo Del Pino Ramos, yang akrab disapa Tironai, lahir pada 27 Januari tahun 1991 di Las Palmas de Gran Canaria, Spanyol. Saat ini, ia berusia 33 tahun dan memiliki tinggi 1,80 meter. Berposisi sebagai gelandang serang, Tirona akhirnya menandatangani kontrak dengan Persib Bandung pada 1 Juli tahun 2023. Selama memperkuat Persib, ia telah menunjukkan performa yang mengesankan dengan 4 gol dan 2 assist dari 10 pertandingan yang telah dijalani.